Cylchdroi Gweithfanau. Dylid trefnu'r wers yn y ffordd ganlynol ar gyfer cylchdroi gweithfanau. Gall myfyrwyr dreulio'r wers yn cylchdroi o amgylch y gweithfanau, neu gellid ei cadw wrth un weithfan ar gyfer y wers gyfan. Mae hyn yn caniatáu'r athro ganolbwyntio ar yr un amcanion dysgu wrth gefnogi grwpiau bach ar y tro, trwy fynd i'r afel a chamsyniadau, esbonio cysyniadau neu herio'r myfyrwyr hynny sy'n fwy galluog. Gellid defnyddio'r wers ar-lein i gefnogi rheini sydd angen cyfnerthu pellach, gan ganiatáu iddynt gael mynediad at y cynnwys ar eu cyflymder eu hunain. Gallai dysgwyr mwy galluog ddechrau ar wers ar-lein cyn cael trafodaeth ddilynol ar athro i herio'r dysgu. Gallai gwaith grŵp ymwneud â naillai ymarfer cwestiwn arholiad neu farcio gwaith cyfoedion. Mae adnoddau dysgu cyfunol gan CBAC wedi bod yn ddefnyddiol iawn i mi eleni. Yn y dosbarth, dwi wedi defnyddio'r adnoddau mewn gwersi carousel, sy'n golygu mod i'n gallu gweithio gyda grwpiau bach neu unigolion, tra bod gweddill y dosbarth yn gweithio'n weddol annibynnol. Trwy gweithio gyda grwpiau bach, dwi'n gallu gweld anhawsterau yn hawdd a hefyd dwi'n gallu sicrhau mod i'n gosod digon o her i bawb fel unigolion. Mae hefyd wedi bod yn ddefnyddiol pan oeddwn ni ffwrdd gyda Covid. Roeddwn ni'n gallu gosod yr gwersi dysgu cyfunol fel gwaith cyfer ac yn gwybod bod yr athro cyflenwi yn gallu sicrhau bod pawb ar dasg. Hefyd roedd yn rhoi cyfle i fi wedyn i edrych ar waith y plant a pan oedd ni'n dod nôl i'r ysgol, roedd ni'n gallu just cario ymlaen yn dysgu. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi a'n hadnoddau dysgu cyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cybac.co.uk.